hallochorde blianan seo dó ag léamh scéalta nuaíochta ón 16 2025 agus bhfuil ní dúir mé dúsin í amach as céir é chéad scéal an léineo. Se an ceannaire é féin ceannaire na geannarí is dócha. Donald J. Trump ag fágáil an Ospidéal agus I dtí beag ní den bhfuil ón Víreas. Is cosúil go nach bhfuil éon iirecht á dhéanamh sa teachbán rianú teaghála dhéanamh agus de chéile tá níos mó cúntóirí gairí tín mar leanan an tuachtarán a rai ag baint faoi cheachtareacht na sainiolaithe. So facas é an segam cin term a bheith ar sin ar málcóin sa teachbán ag sracha a wasc de go dúchlánach ag spáint gohfuil an vírus sáirithe aige. Taon chugaid deach an fearr seo mhuachaint a riamh agus cogadh nach raibh tríde testa leis. Tá ag déanamh búrtha Appalachian State University, Boone, North Carolina. Na go mar duine cínta món an sin siadam. Áit a bhuair maclainn ináltathe sé sin maclainn tín leis an Víreas bás le déanamh agus áit a bhfuil daoine déanamh imní faoi ar cheart don campus a bheith ar Oscail Tinnéachar a bhfuil sé sábhailte. Níl mór an eile le ráthagam faoi sin ach bháin nach bhfuil me róhásta leis a bhocail atá agam don bhéarla complications. Réalaí aibdíonn sé tócha. Mario Cuomo dúiltaíonn sé do bhola an bhéire tar sin chugad ciúin idir gobharnóir Nuamhreach agus méire Nuamhreach le fada ach dír Bill de Blasio ar a stát a thoscailtí gnólachtaí sa stát a chur ar a méráda. Good agus daoine ag fánacht ar faoimhe ón gobharnóir Andrew Cuomo. Tá deile le ráthagam faoi sin. Díospóireacht táchan ag Tanalín agus dá réir tá na díospóireachtaí uachtaránachta nó díospóireacht na níorthóirí ag Tanalín freisin agus sa chás seo tá ar a caint faoi díospóireacht na níorthóirí leasúachtaránachta agus sin é Kamala Harris agus Mike Pence. Agus feicimid an seo
Kamala Harris ag réiteocht íchanna dí spóireachta agus na gealta imirthe ag ordú. Agus go déifin níos mó a bhfuil daoine Pat tá sé beo. Fecim húcaint sin ar a chat, tá sé beo. Just chuan me live, cin fá nach raich me. sé tá sagam fan scéalta as dáta, nó habertada. So, ceir bhí mé gír rá. Nuair dhearnach chonig muid Kamala Harris, bhí fáci me sin. Tá dá mór cainslam saoil dí. Bhí feachtas uchtránachta ag snagracht chun Jerry. sé sin rí feachtas ar dí Jerry, ní ra agad fáci ní rá noch takeíochta ag ach. Bailú dhé sé lean si ra. Nis feici mé dí in hirchóir leasúchtaránachta bailú dhé se. Do háán tá Harvard táhachtach. Mean scéalta picturelunne ag dúna a ríis. sé rinne Regal Cinemas íirecht na picturelunne a chuineáil ar oscuilteach. Níor bhaine techt bhí sé cosnú níos mó agad ar iad a chuineáil ar oscailt ná mar bhí siad a fáil ó na cosliméirí. Agus dá réir sin déir máthar chuideachta Regal Cinemas gohfuil siad a dúna. Neadar an oscló siad ríis. California, tá beach le pandéim agus tinte atá as smacht. Tá an pandéim agus na tinte seo ag crasta hiíoch agus fás geilegroch an féidir le California an cuasa a airú. Níle sagam agus ní bhaid mé ag léamh an scéal. An tíine tá an tín ag chur guthí troda ag chur leis na guthí troda tá siad ag spáint sa lá Taíomhán go háidithe agus na Stáitiantathe agus Taiwan ag techt le chéile. Féinmharú sa tepain. Tá sra fada féinmharathe táirthe sa tepain le déanaí I measc daoine bhfuil níl mé gír mór le rá ach tá agah na influencers seo ar YouTube daoine mar sin. Tá sra daoine cosúla seo, YouTubers agus héit tar éis lábh chur ina más féin. Agus tá spáinn seo an túlach ar roiine sa tepain iad féin a chur freasna mar roiine fuirfe an tám ar fad. Bhuirfacht a chur freasna tócha. Cé hí Kelly Loeffler. Duine de na Shanadóidí is sevre sa chógáil. Tá sí tríis I féin ce é an terma? Ní hé ahrú. Cléochló, sinna an terma tá bhaim ó rinne measartha, politúir measartha go duine dar léithe féin atá níos cumadaí ná a tuile an hon. É seo agus í techt a sco acma Atlanta. Níidir an gceanóí daoine an teachtarach seo nuair a heasas siad an Shanad gan níos an mar sin. Léhananta ag éirí níos teo, well, agus cad faoi dear seo. Scil sa múile seo. Tá na
Tun teolas ag Spáint go bhfuil daoine ag tástáil níos ísle sin tá níl gaiirí go mar sin leo sna scrúdathe. Go cháire scrúdathe a bhíonn sarsúil i rithad tairí cén fá. Daoine gorma agus Latinos is smó tá ag follins faoi seo. Cén fá nach bhfuil gaiirí leo sna scrúdathe i rithad tairí. Tá tríos fáile meach. Níl éon airchóireach go Somália. Agus dá réir, ní féidir ó staidir. Sin scéal bochtan is nach é. So de réir mar atá an dain ag taobh tá daoine gorma agus Latinos ag titim ar chós na stáitiantathe. Precailte. Céir deile Lovecraft, tá Grant Walker, seo non scéal mar dearm. Tá Grant Walker tar éis aracht a chrothú. Tá sa telefíe Lovecraft agus an taon rud atá scéal ará ná gur gonnearnar sé aracht bra scáfar. Ní le an figur an tarachta eáilin sin. Baideid. Scáfar go mai. Covid agus éagaisiime nam rá. Is cosúil gúil nam rá ag follicht faoi éagaisiime Covid. Well, cé is féidir ará. Stocha gúil. Chimpanzees, wat gailgeir chimpanzee? Chimpanzee? Wel is dat? Mis ag borg. Ag rolle borg. Nokkel sin mis. Covis. Chimpanzee! Haha! Je keert hem. Tá treit de achran zoel marial chimpanse sihorloine. Tá géirí sean agus nach féidir tástálacha dhéanana orm níos mó. Tá an NIH, National Institute of Health, Foras náisiúnta na sláinte is dócha ag gur níhé, tá sé dí dúlta na créitorí bochta seo a bhóga go dtí tearman anmhethe. Agus tá gníomhairí ag impi orthop é sinna aithrim. So sin inis scéalta. Focail a hainínam fearachán. Cén fá? Well, smaile mé. Smaile an tannim fearachán. Déanam gáda fearachán agóid mar hapla. Síb hiúil. There's smuoine mé ócail sin a riamh. Chó term Sirgus tá sé a cho úsáidteach gnáam ceanna. Léan is an léan agus marag nach anna stocha. An anan achaní agus impi. Soort. So sin níd nokkel, sin níd mar scéalta. Sin é an scéal agus táma ag críoch nó. So, éidir dálín, bailí ar gléir agus súlagam go mai muid ag feiceáil chéile rís ar bhd. Slán tamil.